गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, टुडेज टॉपिक इज मिनी एंड विनी अ ललबाई पोएम। सब्जेक्ट टीचर नजन कमल बंसी। बिफोर लर्निंग द पोएम अ ललबाई, वी आर गोइंग टू लर्न न्यू वर्ड्स। ललबाई अंगाई गीत, शेल शिंपले, विदाउट दैट इज आउटसाइड बाहेरील बाजू, वेक जागे व्हा, इको प्रतिध्वनी, पिप्ट डोकावून पाहणे, ग्रीन लिनेट हिरवा लिनेट नावाचा पक्षी, अलॉफ्ट उंच वर हवेमध्ये, क्रॉट दैट इज अ स्मॉल फार्म शेतमळा। Students, today we are going to learn the poem Lullaby. This poem is a lullaby. What is lullaby? So listen. लिंबोनीच्या झाडामागे चंद्र झोपला ग बाई, आज माझ्या पाळसाला झोप का ग येत नाही। लिंबोनीच्या झाडा मागे चंद्र झोपला ग बाई। इन हिंदी, धीरी सी आ जा रे अखियन में, निंदिया आ जा रे आ जा धीरी सी आ, नैनों की छोटी सी बगियन में, निंदिया आ जा रे आ जा धीरे से आ, धीरे से आ जा रे अखियन में, निंदिया आ जा रे आ जा। You have listened these two songs in Marathi and in Hindi. In Marathi it is called Angai and in Hindi it is called Lori. So lullaby, you understand the meaning of lullaby. Let's have first reading of the poem. Minnie and Winnie slept in a shell. Sleep little ladies and they slept well. Pink was the shell within, silver without, sounds of the great sea wandered about. Sleep little ladies, wake not soon, echo on echo dies to the moon. Two bright stars peeped into the shell, what are they dreaming of, who can tell? Started a green linnet out of the crop, wake little ladies, the sun is aloft. The poem is by Alfred Lord Tennyson. This very sweet poem, A Lullaby, written by Alfred Lord Tennyson. Children, now concentrate on first stanza of the poem. Minnie and Winnie slept in a shell. Sleep little ladies and they slept. Mother says to her babies, Minnie and Winnie, to sleep well. She calls her babies little ladies. जसं आपण लहान मुलांना राजा, राजकुमार अशा शब्दाने बोलवतो, त्याचप्रमाणे ती आपल्या लहानग्या मुलींना लिटल लेडीज, लहान्या बाईसाहेब म्हणते. मिनी अँड विनी स्लेप्ट इन अ शेल. Sleep little ladies and they slept well. They slept well in a shell. Shell शिंपल्यामध्ये अगदी सुरक्षितपणे मिनी आणि विनी झोपलेले आहे. Next stanza. Pink was the shell within, silver without, sounds of the great sea wandered about. This shell is very nice, very beautiful shell. It is pink within and silver outside.
आतून पिंक रंगाची हे शिंपले आहेत, गुलाबी रंगाचे, आणि बाहेरून ते चंदेरी आहेत. साउंड्स ऑफ द ग्रेट सी वंडर्ड अबाउट, आजूबाजूला सागराचा आवाज येतो आहे, समुद्राचा आवाज येत आहे, लाटांचा आवाज येत आहे. यावरून ही आई आणि बाळ हे समुद्र काठच्या प्रदेशामध्ये आहेत. नाउ नेक्स्ट स्टांझा. स्लीप लिटल लेडीज, वेक नॉट सून, इको ऑन इको डाइज टू द मून. स्लीप लिटल लेडीज, स्लीप लिटल लेडीज, वेक नॉट सून, झोपा बाळांनो, उठू नका लवकर. इको ऑन इको डाइज टू द मून, जो लाटांचा आवाज येतोय, प्रतिध्वनी येतोय, तो दूर जात आहे, दूर अगदी चंद्रापर्यंत जात आहे, आणि जाता जाता तो आवाज हळूहळू कमी होत आहे, लोप पावत आहे. नेक्स्ट स्टांझा. टू ब्राइट स्टार्स पीप्ड इनटू द शेड, व्हाट आर दे ड्रीमिंग ऑफ, हू कॅन टेल. In the sky there are two bright stars and they peeped into the shade. Why they peeped into the shade? To see what they are dreaming of. Two bright stars, they are peeping into the shade and see that two babies, Minnie and Winnie, what are they dreaming of? Who can tell? काय बरं करत असाव्यात त्या, कशाचं स्वप्न पाहत असाव्यात, हु कॅन टेल, कुणी सांगू शकेल का. द लास्ट स्टांझा ऑफ द पोएम. स्टार्टेड अ ग्रीन डिनर आउट ऑफ द क्रॉप, वेक लिटल लेडीज, द सन इज अलॉट. स्टार्टेड अ ग्रीन लिनेट, लिनेट पक्षी हा आता उडाला आहे, शेतामधून बाहेर पडला आहे, म्हणून माझ्या लहानग्यांनो जाग्या व्हा. द सन इज अलॉट, सूर्य सुद्धा वरती आलेला आहे. इट इज अ व्हेरी नाईस पिक्चर ऑफ मॉर्निंग दॅट स्टार्टेड अ ग्रीन लिनेट आउट ऑफ द क्रॉप, वेक लिटल लेडीज, द सन इज अलॉट. द व्हेरी नाईस पिक्चर ऑफ मॉर्निंग. We have learned this poem, and from this poem, these are rhyming words. First stanza, shall, well. Second, without, about. Third stanza, soon, moon. Fourth stanza, we have rhyming words, shall, tell. And in the last stanza, we have rhyming words, cropped, aloft. All these are the rhyming pairs. Children, today we have learned the poem Minnie and Winnie, a very nice lullaby. Read this poem again and again, and then recite this poem. Then you can solve all activities given in the textbook. So, thank you. Goodbye.